Jo, do wiere mer erëm mat Prismatic Dramatic Evolution. Ech sinn net alleng, den Eric ass bäi mir, wann et ëm d'Evlu geet. Ja, Dir kennt den moien. Batten do. Mir ginn eis nach net méi. Lescht Joer am Joer 2025, jo, hei musse mer och nach eng Kéier ännere, Fun Fact, ne, mee dat ass ebe lo esou. Denkt een drun, mir hunn nach e Produkt fir iech. Dat war am September erauskomm, eng Premium Figure Collection, déi hätt, jo, sollt September erauskommen, ass herno am November eng Kéier erauskomm an iech si vergiess gi vun eis. An dofir brénge mer déi elo dëst Joer mol eréischt eraus. Wat hu mer hei dran? Mir hunn zwou Promokaarten, déi mer hei gesinn, déi deelweis ëm 50 Euro scho bal ginn, wëll do verschidde Scalperen ënnerwee waren. Dann hu mer nach eng wonnerschéi Figur, déi mer gläich wäerten opmaachen, wou den Duo drop ass. Ee flotte Pin, deen der jo och schonn hei, Spoiler, gesitt. Dann hu mer nach déi Card Sleeves, wou déi zwee drop sinn. An zu gudder Lescht 11 Booster, wou mer nach eng Kéier kee Godpack Chance op Godpack hunn, jo. Chance, net Chance op Godpack sollen hunn. Dréin mer eng Kéier ëm, also dir mierkt hei ass Generatioun 2 wou déi erauskoumen, nach Tara an Cyana waren deemools Pokémon, ech mengen, oder war dat souguer, dach et war 2 wou Dag an Nuecht du Jo genau, et war Gen 2 wou déi erauskomm sinn. Do hues de missen am Dag den Cyana entwéckelen an Nuecht hues de den nach Tara, genau. Espen and Umbreon Shine, Astella, Terra, Pokémon EX, dir hunn et gesinn, dat sinn Terra-Kristalliséier wou se dran hunn. Sun and Moonlight, do gesitt der et, mir hunn et grad ugeschwat, den Text kënnt eng Kéier elo séier driwwer liesen, näischt Spezielles, dat hei hunn ech och alles elo virgelies. Fun Fact, dat hei krut mir eng Kéier am Reservoir, décke Merci dofir, mir wësse jo Prismatic war Dramatic am Ausland a KKG, iwwerall si se mat de Caddien hin an hier gefuer, Dir hat elo am fir d'Silvester hat der nach e Video gesinn, eisen USA-Import, wou mer net vill Rares gezunn haten, mee jo. Kuerze Cut an dann gesitt der wat hei dran ass. Sou, no engem kuerze Cut si mer dann erëm do. Voilà, nee, et kleet sech schonn hei prett. Sti mer mol als éischt wonnerschéi Sleeves. Ech mengen, wann een zwee als Favoritten huet an och déi Këscht dofir keeft, ech mengen, Eric, do stëchs mer zou. Si lo net deng Favoritten, déi zwee, do si mer eis eens, mee déi do Sleeves sinn awer pas mal, seet ee sou schéin. Dann. Schéin Duo-Pin. Den Pin, deen wierklech schéin ass. Deen kënne mer eng Kéier e bësse méi no weisen. Also den Partner-Dengens ass garantéiert. Natierlech, dat do ass elo e bësse schwiereg fir dat engem riicht dohinner ze stellen. Dann och hei eng Figurine, ech muss wierklech awer soen, déi ass hinnen och gegléckt an déi ass och eng Kéier mol stabil, well mir haten och aner Figurinen, ech kann der se eng Kéier weisen, ech man de Grapp, déi ware méi komplizéiert. Sou, elo brauche mer Sleeves, well elo kënnt emol, hei gesitt der mol nach, dat sinn insgesamt 11 Päck, ech zielen eng Kéier no. Déi hunn och ënnerschiddlech Designs. Ënnerschiddlech Designs, déi wäerte mer elo simultan gläich opmaachen. Mir fält just op, do feelt nach Terra Oceana, ne? Wann ech elo hei esou do Déi Päck sinn net derbäi. Déi sinn dach Ah dach, eng okay, okay. Kéier. Okay, nee, dann sinn se all do. Ech tippen mol drop, Randomizing, dat ass awer wierklech, jo, schappeg een eenzegen elo. Bon, dee Dat ass maache mer de dann. Godpack. Dat ass doch gläich de Dat ass de Godpack, Godpack. Déi maache mer gläich zesummen op. Op dëser Plaz nach eng Kéier, hei gesitt der elo eng wonnerschéin Espeon EX an der Terrakristalliséierung, wou mer se hunn. Kritt och direkt e schéine Sleeve, also kritt een och aneschters net. Hei am, hei am Set Prismatic Evolution ginn et ganz aner Artworks an déi do ass eben extra fir déi Box och opgemeet ginn an dat ass e Fanart an dofir wësse mer och, dat déi gären dort opgemaach gëtt. Dann siche mer de Brudder souzesoen hei. Deen ass bësse méi wäert, well et ass ëmmer den Umbjörn, der kennt d'Goldberg-Kaart oder och Moonbjörn an an den Sunbjörn, wéi mer ëmmer am Geck soen. Moonlight an dat huet der genuch. An och déi hei Kaart ass ganz schéin, den EX. Ganz schéin och hei mat de Reeboufaarwe vun der Terrakristalliséierung leeë mer och dobäi. Dann. Fir iech, datt och déi Kaarten an TCG Live eng Kéier kritt, d'Codekaart, déi kënnt ze kréien. Den éischten ass vir, déi leeë mer da lo schéi brav hei op. An da giff ech soen, Eric, kucke mer déi nach e bëssen hei ze verdeelen an dann. Fänke mer un. Fänke mer un. Ech loossen dir mol de Virtrëtt hei, dass den éischte Pak hues. Ok, da maache mer mol op. An dann mat 11 Päck, meng ech, maache mer dat ofwiesselnd, dat mer e bëssen an d'Längt gezunn a wa mer géint der Schluss keng Loscht méi hunn, dann, jo. Da maache mer nach simultan do. Genau, an da kann een enker kuerz erwähnen, dass déi zwee natierlech och e Spill hunn, wat zimmlech cool ass. Dat nennt sech Pokémon Colosseum an dat, jo, koum deemools op der Gamecube raus. Hunn ech zimmlech gär gehat an war och kee schlecht Spill. Ass deemools net sou gutt ukomm, haut ass et awer en Gem. Also fir all Pokémon-Fan, deen dat enker nohuele muss, Roden ech iech un, spillt et eng Kéier, well et ass derwäert. Bleiwen also dobäi, also ech ech weess wisou ech dat Pack ginn, dat sinn Saachen déi ganz éier wou déi fannen Okay, ja. Pack och net schlecht. Voilà, an déi nächst Code. Dann iwwerhuelen ech einfach mol den nächsten, kanns einfach mol hei drop ginn, Genau. datt d'Leit hir Screenshots kënne maachen. Den Haaptcharakter a Colosseum huet zum Beispill Umbreon an Xiana am Ufank gespillt. Dat ass e Spill wou reng Doppelkämpf am Fokus sinn an jo ech mengen dat ass dat Spill wou déi zwee am bekanntste sinn. Si wierklech um iwwerleeën, soss hätt mer do och elo näischt agefall. Sinn ëmmer Fans gewiescht, well se mat Dag an Nuecht déi éischt Kéier an d'Spiller mat erakomm Ja sinn. genau, dat war Schwätzen hei deemools an der d'Joer Gen 2. 2000 plus minus, wou dat erauskomm ass. Hei och ëm eng Pokéball Rarity. Mhm. Master Ball Rarity. Oh, dat ass cool. An da maache mer erëm lues, voilà. E Master Ball Rarity huele mer mat. Déi hei och nach eng Kéier eng Holo, also kann sech net beschwéieren. Ech hat just, ech mengen du has och schonn eng Pokéball Rarity. Ech hunn Eh jo, déi do war eng derbäi. Ech déi weess et elo just net séier erkannt, eraus, ob et dat mer Master bësse war. kucken, ob sech déi Box herno, voilà, et war eng Pokéball Lopunny, leeë mer och hei mat dobäi. Mir huele mat wat mer kréien. Leeën déi alt mol einfach provisoresch säin, dann kanns du den nächste Pak opmaachen. Et ass, dat hei ass am, jo, September erauskomm, respektiv am November, nodeem alles delayed ginn ass. Et ass am Fong eng Këscht, hätt net misse sinn, mee wann een awer wierklech Generatioun 2 Fan méisseg ënnerwee ass, dann hëlt een se och mat. An och fir eise Youtube Channel hu mer eis och geduecht, do muss awer mat drop op de Youtube Channel och ëmmer. Mir hunn eise Chef do uewe gezunn, e steet hei iwwert dem, iwwert dem Ecran, erëm Pokéball Rarity, ok, hu mer erëm mat, also muss ee soen. Jo, du zitt, du zitt, du bleifs denger Linn trei. An Ja. och do erëm am, am ganzen, äh, so, bis elo, fir dat mer méi Misär äh, lescht Joer haten, hu mer elo awer e paar Mol, wat d'Hits ugeet, natierlech och net déi big Hits, dat ass eis gewosst, mee dat, déi gi mer jo och guer net méi sichen. Du has en. Jo, ech freeë mech natierlech iwwer all Evolution, Ja. ne, also d'Evolien hunn ech zimmlech gär, fannen déi och mega cool. Favorite ass natierlech den Fee-Typ mam Felinara. Mee also virum Felinara hat ech definitiv ee vun deenen zwee alt och ganz gären an jo wéi gesot de Fee-Typ ass just mäi Favorit. Sou et fänkt mat Evoli un, awer dat ass kee Leider net God-Pack, deen, dee mer, dee mer okay. gesicht hunn. Ja, jo, schéi gewiescht. Ech menge mir hunn zesummen hu mir bal 1.000 Päck hei opgemaach, wann iwwerhaapt. Wann dat duergeet, du has en Zénger, eng Zénger. Ui. Ui. Okay. Sieht ja cool aus. Dat ass hefteg. Ui. Bonjour. Dat ass Semi God Pack. Ah, gëtt et dat och? Dat gëtt et och, ja. Oh mäi Gott, okay. Dann erklär mer mol, wat do den Ënnerscheed ass. Ma do kritt een eben 3 där Hits. Garantéiert full art. Äh, ja. Ok, dann also Dir hutt jo lescht Joer hoffentlech d'Top 10 Puls gekuckt. Dëst Joer braucht der net méi ze kucken, d'Joer ass scho riwwer, d'Joer ass scho gelaf, hei ass d'Nummer 1. Mir haten en Evoli virdrun, mee et war net den Evoli, dee mer wollten. Ok, krass. Mee wow, ech hunn ech hu virdrun nach gesot, mir hu bal 1.000 Päck hei opgemaach, also och den Iron Crown. Ech ech gesinn déi Kaart déi éischt Kéier. Ah, ok, ok. Déi hei, ech hu se am am Internet gesinn, mee och dat ass awer eng Kaart, dräistellege Montant huet déi nach ëmmer. Mhm, okay, krass. An och hien hei, ech mengen zwar déi has du lescht Joer an dengem Top. Eh ja, déi hunn ech schonn eng Kéier gezunn, Mee ja. awer net an deem Art, ech si mer elo net ganz sécher. Mee bon, en Ogerpon ass en Ogerpon. Jo, ech weess net méi wat ech grad soll soen. Dat ass awer ëmmer random wéi eng Full Art se Jo, kritt, dat ass ne? random, Also jo. dat hätten och elo zwee Evolutions Dat kënnte hätten sinn. zwee Evolutions Okay, theoretesch okay. kënne sinn, Also jo. Semi-God-Pack, E krass. Semi-God-Pack. Dat ass cool. Tjo, da wësst der schonn, dat mer. Huet sech jo scho gelount. Enn vum Joer gesi mer dat do eng Kéier. Sou, elo hu mir schonn hei keng Plaz méi. Wéi maache mer? Ech sinn elo schonn hei. Ah, ech denken. Mir leeën dat einfach Kréien mol. nach do Sou. iergendwéi opgeraumt. Voilà. A mir hunn nach e puer Päck virun eis. Gesitt der mol, einfach alles hei sou schlecht. Äh, elo se einfach sou bei Ja. 3 beieneen. Voilà. Voilà. Dat do gleeft eis keen herno. Äh, pardon, dat ass un dir. Ja, dat ass un mir, okay. Ech si Dann, grad. Äh, da waart ech, ech ginn de God-Pack elo sichen. Gees du en sichen, Voilà. ja. Wow. Okay. Ja, okay. Ech hunn nach virdru gesot, dem Erik, dat do maache mer einfach op, op fäerdeg ass et. Ja, gesäis de, du kriss kee God-Pack. Leider net. Ähm, Et muss och en Evoli dofir si fir e Semi-God-Pack ze hunn, oder? Dat weess ech, dat misst ech Ah, okay, norecherchéieren. okay. Ech war net drop virpreparéiert op dat do. Nee, dat ass. Ja, do zitt awer erëm en Evoli, also en Haaptsaach. Haaptsaach dat. Äh, ja. Ech trau, äh, maach du nach een op, well ech si grad äh, mental bëssen hei, äh, ech si fäerdeg. Also mir sinn, dat hei kënnt am Januar eraus an ech sinn elo scho mental um Enn fir de Rescht vum Joer. Äh. Ok, dann huet sech dee Set jo scho mol definitiv Ja. gelount. Déi Këscht huet sech gelount, also Panda am Reservoir, décke Merci, dat s mer déi Këscht an de Grapp erëm gedréckt ginn hues. All Kéiers wann s du mer Këschte gëss, kënnt vill Guddes derbäi eraus. Let's go! Entwéckelt eng Evolutions einfach virun hei. Sou, ech probéieren nach een an dann de Rescht mëss du. An der Rei. Ech trau mech hei näischt méi opzemaachen. Den Feentyp, de Philipp Koba, de Sylvian has du deemools gezu mengen ech, also den hat ech do, den hues du doheem, wann ech mech net Äh, ieren. awer net am Full Net Art. am Full Art. Nee, nee, nee. Mee du bass am Besëtz dovun, Ja, mengen ja. ech, sou dass dat wat zielt. Voilà, hei déi Ogermasken och nach eng Kéier mol, wou ech drop koppelt ginn, eng Kéier am Artwork rauskommen. Kënnt awer kee raus, ech zéien awer och wéinst eng Kéier Flamara am normalen, also. Sinn nach ëmmer, stinn ënner Schock. Deet mer leed, mäi Kommentar ass grad Mir sinn op Lëtzebuerg schéin Full Kaart. Ech kucken mir déi 3 Kaarten hei un an Okidoki. Ech loossen dech de Rescht am Pop maachen, ech sinn ënner Okay. Schock. Komm mir mussen nach e puer Videoen haut maachen. Kucke mer mol wat mer nach sou zéien. Okay, hei fänkt et elo un. Ja, et ass natierlech och elo schwéier ze iwwerbidden, awer mir fannen ëmmerhin nach deen do. Ëmmerhin. Fir déi opzezéien. Mir huelen dat, wat mer kréien. Ech weess net, ob mer déi esou oft gezunn hunn. Also, Nee, jo, nee, ech also, mengen dat ass ganz, ganz selten. Ech hunn nach virdu gesot, mir bal 1.000 Päck hei opgemaach, mir hunn ni eppes Rares gezunn an dann kënnt dat do. Dat ass. Dir kritt nach dëst Joer en ganzen Display, Mini-Tin Display vun eis vun deem Set an dir kritt och nach eng Kéier 4er 6er Bundle, Booster Bundle an dann hu mer de Set Oh dat ass cool, eng Iron Hands. Eng Iron Hands mécht hien, déi wäerte mer och nach asleeven. Also huet déi Box sech gelount? Jo, Ausrufezeichen, definitiv. Dat muss ech loossen, also. Jo, dat ass cool. Ech mengen ech spille jo och méi, dat heescht ech kucke méi op d'Effekter vun de Kaarten an ech soen Iron Hands ass keng schlecht Kaart, dat freet mech. Also och déi Highlight fir mech. An dann kucke mer mol wat mer nach sou zéien. Kréie mer vläicht nach eng Full Art iergendwéi hin? Hanne kënnt nach eppes. Ok, Bedu, cool. Dee kritt dëst Joer iwwregens och en Full Art. Dat, dat, Dee, ok, ok, huet en och verdéngt mat deem Song. Wow. Ok, do hu mer nach okay. een, dee kennen ech zwar guer net. Ech och net, gesäit awer schéin aus. Den, den Giacomo. Sou, an dann dee leschte Pak. Leschte Pak, du hues et erëm scripted, wéi ech Da gesinn hunn. kucke mer mol. Ja, ma, ah jo, iwwregens, Felinara als Finall, genau. Da maache mer eis scho geschwënn e Fazit. An dann hu mer eis. Sou, ok, lo oppassen. Hoffe mer, dass en Evoli optaucht. Also wann beim Gold Pack muss et en Evoli mat engem Pokéball drop sinn, ne? Do ass dat jo iergendwéi. Ah, ok, ok. Heute net, mir Heute sinn, mir net. sinn éierlech, wa mer schonn e Semi lo gezunn Ja, hunn. dann äh, war dat schon ziemlech nice. Wann de Video hei fäerdeg ass, gi mir direkt kucken, ob dat do alles seng Valeur huet. Mee d'Box huet ëm déi 100 Euro kascht an déi hu mer definitiv haut erakrut. Ok, an mir halen op mat engem Umbreon. Voilà. Super Schluss. Klassesch Skript, wéi mer dech kennen, Eric. Jo, esou ass dat dann. Jo, an dann. Dat heescht, eng Kéier klenge Fazit hei, deen guer net Pak huet mat war, sech muss gelount. gesinn, deen huet sech definitiv, déi Box huet sech gelount. Wa mer hei elo wierklech eng Kéier kucken, alles op de Schierm ze kréien, mir hunn eis zwou Promos, am Fong geet een heiansdo just dovun aus, et hätt ee just déi zwou. Wa mer elo hei e bëssen de Chaos an d'Rei kréien, ah mec, mäi Liewe gëtt grad kee Sënn, deet mer leed fir iech dat matzedeelen. Jo, Semigod Pack, den Highlight vum Ganzen ass wierklech déi do Kaart, eng wonnerschéi Kaart. Centering ass halt e bësse, wann ech se kucken, Ass e bëssen off-center. Mir huelen dat, wat mer kréien. Op dëser Plaz décke Merci fir de Le Reservoir, Panda an KKG hunn erëm gutt fir eis hei gekuckt. Ech giff soen, mir huelen eis vun dem Shop. Jo, Merci fir d'Nokucken an bis demnächst. Bis dann, ciao ciao.